Witam w kolejnym odcinku Stolarskie Triki z Ameryki. Dziś będzie o listwach koronowych, a raczej o ich cięciu. I ja wiem, że to jest temat rzeka i można zrobić o tym przynajmniej 10 odcinków. Ja postaram się to zmieścić w 3 odcinkach. Dziś będzie o tym, jak połączyć, to jest bardzo trudna rzecz, jak połączyć listwę koronową, która już jest i ktoś, załóżmy, rozebrał ścianę i chce teraz położyć kontynuację tej samej listwy i macie tą samą listwę, ten sam profil, ten sam rozmiar, jak to połączyć ze sobą. Łączy to się na tak zwane kopiowanie. Następnie w następnym odcinku pokażę Wam, jak ciąć listwę koronową na stojąco, i w trzecim pokażę, to już będzie jak ciąć listwy koronowe na leżąco. Listwy koronowe, wiadomo, że ukośnice nie są tak duże i listwy koronowe, które mają powyżej 16 cm, a ja ciąłem nawet i 30 cm, ale to już nie było na ukośnicy, trzeba było ciąć na pile stołowej, bo to jest po prostu za duże, nie sięga tak daleko. Ale ja tnę tutaj, na tym mogę uciąć 16 cali, to jest około 30 paru centymetrów, także duże mogę uciąć. I jak do tego podejść? Przede wszystkim należy rozróżnić, że listwy koronowe są robione gdzie z tyłu jest podcięcie 2 kąty po 45 stopni, wtedy one zachodzą równo na sufit i na ścianę, tyle samo, bo jest jednakowy kąt. Albo żeby to wyglądało bardziej bogato, zwłaszcza większe listwy, stosuje się na 52 stopnie i na 38 i wtedy ta listwa koronowa dużo mniej zachodzi na sufit, a dużo bardziej zachodzi na ścianę. Gdyby było równo, to ona by była bardziej tak, a w takim przypadku ona jest bardziej tak. To jest taki pierwszy podział i to będzie szczególnie ważne przy cięciu listew koronowych na leżąco. To Wam pokażę. W tej chwili prawie wszystkie te, co miałem, ukośnice mają tu specjalne otwory, żeby zamontować korytko, które nam bardzo ułatwi, bo dlatego najłatwiej jest ciąć listwy koronowe na stojąco. Należy tylko pamiętać o tym, że jeżeli tniemy listwy koronowe na stojąco, to one muszą być odwrócone, czyli dół jest na górze, a góra jest na dole, bo w inny sposób nam to nie wyjdzie. Tu mam korytko, skleiłem to, już pewnie to znacie, na taśmy. Zaraz to przykręcę śrubami. Mam tu takie śruby z dużymi łebkami, specjalne właśnie są do tego celu używane przeze mnie, bo one trzymają bardzo dobrze. Jak tniemy listwę koronową? Dobrze jest naznaczyć sobie ołówkiem, jeżeli to nie jest już pomalowany materiał na gotowo, tylko po zagruntowaniu i potem po zainstalowaniu będą malarze to malować. Malować sobie, gdzie jest góra, i pamiętajcie, jak mówiłem, że to się tnie do góry nogami, czyli do dołu. Potem tu, żeby przylegało, i tu, żeby przylegało. Żeby było łatwiej, jeżeli tnę ten sam materiał, czyli te listwy koronowe tego samego rozmiaru, nie większe, nie mniejsze, tylko z tego samego, to po prostu biorę listewkę, pistolet na małe gwoździe i po prostu sprawdzam, czy to jest aby równo. I przystrzeliwuję, bo po prostu wtedy za każdym razem, kiedy to wezmę, położę, to będzie to dobrze. Kiedy mamy już to
listwę przystrzeloną i wiadomo, że to będzie za każdym razem, kiedy nie położymy, będzie tak samo. Przystępujemy do cięcia rogu wewnętrznego. Należy pamiętać, że kopiowanie albo połączenie na kopiowanie, czyli połączenie na kopy można robić tylko rogi wewnętrzne. Zewnętrznych się nie da, no bo nie ma co skopiować, bo na zewnętrznym rogu po prostu one się łączą, a na wewnętrznym te profile się w ten sposób spotykają, że można jeden profil skopiować na drugim na drugiej listwie. No i po prostu, no co? Najważniejsza rzecz, ustawić sobie stopę, żeby sobie korytka nie przeciąć całkowicie, bo jak Wam się to rozpadnie, to już cały misterny plan i wiecie. Także, żeby tego po prostu nie pociąć, no i tniemy w ten sposób. Przestawiamy na drugą stronę. Powinno być ograniczenie gdzieś. Tak. I tniemy. Nie wiem jak to uciąć, żebyście to widzieli. O, i nam coś takiego zostaje. I to jest punkt wyjściowy do kopiowania. Na czym polega kopiowanie? Kopiowanie polega na tym, że wycinamy to, co nie jest pomalowane. Żeby było bardziej widoczne, to ja osobiście gryflem maluję. O. Tak, to taka sztuczka. I z tej strony tu pomalowało mi się trochę, no nieważne. To będzie i tak malowane potem. No i przyniosę wyżynarkę i pokażę Wam jak to wyciąć. I jeszcze najważniejsza rzecz. Jeżeli mamy między dwoma ścianami założyć listwę koronową, bierzemy wymiar taki jaki jest i wtedy tniemy ten wymiar na ścianie od tego momentu, od tak zwanego długiego rogu do długiego rogu. Dlatego, że jak to wytniemy, to jest akurat ta wartość tej listwy koronowej już na ścianie. Tak samo z tej strony. Jak to wytniemy, to jest ta grubość listwy koronowej już na ścianie. I jest to dlatego tak ważne, żeby to dokładnie zmierzyć, nie więcej ani nie mniej, bo jeżeli utniemy to za krótko i coś się jeszcze nieprzewidzianego wydarzy, to po prostu jak złożymy to listwę od razu na dwa rogi, to będzie za krótka. Wiadomo, że jak utniemy troszeczkę za długo, możemy to jeszcze raz przyciąć i jeszcze raz wyciąć ten profil. Ale dobrze jest zrobić to od razu, dlatego że to jest szybciej. To nie jest łatwa operacja, więc jeżeli to zrobimy za jednym razem, no to po prostu jest to dużo szybciej i dużo łatwiej. Także pamiętać, między dwoma ścianami jest od tego do tego roga. To jest wymiar, który musimy uciąć i wtedy to będzie dobrze. Ok, przyniosę wyżynarkę i będę robił ten coping. Teraz postaram się wyciąć tę niepomalowaną część. To jest dość taka tricky, jak to mówią Amerykanie, zdradliwe wycinanie, dlatego że ja prowadzę osobiście prowadnicę od wyżynarki
po desce, ale całkowicie wszędzie nie mogę, więc czasami jest to w ręku. Tu ustawić sobie na 0, żeby ta piła chodziła prosto, nie tak do przodu i do tyłu. No i co? Nie będę zakładał okularów, bo co będę głupa palił i was oszukiwał. Jak Max Kolonko, mówię jak jest. Nie zakładam nigdy do wycinania tego, dlatego że jak okulary zaparują, to nie widzicie, gdzie to jest, gdzie jest to wycinanie. Druga sprawa, że przy wycinaniu piłką włosową to nigdy nic, nawet paproch mi do oka nie wpadł. Żeby było lepiej widać, gryflem wysuwam gryfel i rysuję na krawędzi, żeby było widać, gdzie to cięcie ma być. No i co? Zatyczki do uszu, wyciąg i jedziemy. Coraz trudniej to. Teraz tu. Wyszło to idealnie, tutaj jest brudne, bo stopa aluminiowa dotknęła i po prostu to jest ubrudzone, ale to można wziąć i gumką wytrzeć normalnie i nie wiem, czy to będzie widać, muszę kamerę, ustawienie zmienić. Muszę zmienić ustawienie kamery. Odkręciłem ścisk i proszę bardzo, tak to wygląda z tyłu. Ucięte bardzo porządnie za jednym razem i to się składa w ten sposób. I tak jak mówiłem, nieważne czy jest kąt dużo mniejszy, dużo większy, czy dużo mniejszy, o, to po prostu nam pasuje, to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że to jest, ten profil jest skopiowany na tym i to tyle. W tym odcinku pokazałem Wam, jak zrobić połączenie kopiujące, czyli jak naciąć ten coping, i w następnym odcinku pokażę Wam, jak ciąć listwę koronową na stojąco i zrobimy półkę, a w trzecim odcinku będzie jak ciąć listwę koronową
należąco i jakie są właśnie zależności. Jak ktoś ma taką poziomicę kątową, to oczywiście to jest bardzo pomocne, zwłaszcza jeżeli musicie ciąć dokładnie listwy koronowe szerokie. Wiadomo, że jeżeli są listwy koronowe powyżej 17 cm i większe, to już to jest naprawdę sprawa dla zawodowców i jeżeli ktoś pierwszy raz to tnie, to dobrze się zastanowić i na mniejszych porobić próby, dlatego że to jest bardzo taka tricky operacja i nawet zawodowcom to przy takich dużych listwach koronowych nie zawsze to wychodzi za pierwszym razem.